kulanduleni ndithu ku streams of light. Kulandulani kwambiri tikupitiriza ndithu maphunziro okomawa tili phunziro namba 10 imene tikuyankha mafunso amene amafunsidwa okhuza Mulungu amene timapembedza ife. Leto nene menepa funso namba 10 kuti kulinga pa Yohane 1:1 pachiyambi panali mawu ndipo mawu anali kwa Mulungu ndipo mawu ndiye Mulungu. Mwachilena tikuona menepa anthu ambiri anamuona pali utatu wa Mulungu wenepa timaningati yaminikayi. Mwachilena tikuthaona pachiyambi panali mawu. Mwachilena chiyambi chinalipo pamene mawu akutani akupezeka. Mawu apezeka kwa ndani? Kwa Mulungu. Mawu ndiye ndani? Ndiye Mulungu. Mwachilena Yesu Khristu ali ndi umulungu wonse. Tikuvomera palibe akukana. Yesu ndiye mawu a Mulungu. Yesu ndiye mulunguyo. Okay? Tona nawo kuti apapa akutha kusiyanisa anthu awiri. Sizoti akamba tuno Yesu ndiye Mulungu ndi magawo awiri au Mulungu autatu iyayi. Asizana pachiyambi panali mawu, mawu anali kwa ndani? Kwa Mulungu. Mawu ndiye ndani? Mulungu. Mwachilena pa Mulungu ali apa pachiyambi pali chani? Mawu. Mawu ali kwa ndani? Kwa Mulungu. Mawu ndiye ndani? Mulungu. Mwachilena tona kuti Yesu Khristu anali ndi Mulunguyo, one true God. Tiye tingowerenga chizungu chimenechi. Pachiyambi panali mkazi, ndipo mkazi anali ndi munthuyo, ndipo mkazi ndiye munthuyo. Pamene pathavesa kuti chani? Tavesa natino mkaziyo ndi Hava, munthu akukamba dayo ndi ndani? Ndi Adamu. Tikuona menepa sotonana kuti no zikufika muno bwino koma sizikuthandiza kuti no Hava ndi Adamu nthawi zonse anaipo nthawi imodzi. Iyayi pachiyambi ilipo chiyambi chimene Hava anapezeka ndi ndani? Ndi Adamu amene ali munthuyo. So titawerenganso chimodzimodzi. So izi sizikuononga ndithu kavekesere ka Atate ndi Mwana. Zikungonjezera kuti uzafune Yesu solengera. Yesu ndi mwana diwene wa Mulungu. Yesu ndiye mawu a Mulungu. Chimayamba ndi Mulunguyo kinako chani? Mawu ake. Right? Mulungu adakhalapo kinako mawu. Yesu Khristu anabadwa. So tiye tionene benepa pokamba za mwana. Hebrew 1:8 kuti no. Koma ponena za mwana ati mpando wachifumu wanu Mulungu ufikira nthawi za nthawi. Ndipo ndodo yachifumu yongoka ndiyo ndodo ya ufumu wanu. Mwakonda chilungamo ndi kudana na choyipa. Mwaichi Mulungu ndiye Mulungu wanu wakudzozani ndi mafuta aku chikondwerero chenicheni kuposa anzanu. Okay. Tenti masuleni verse imeneyi. Akuti ponena za mwana. Mwachitayina Mulungu ndi amene akuyankhula. Akunena za ndani? Za mwana. Yesuyo ndi ndani? Ndi mwana. So poyankhula za mwana amene akuti chani? Mpando ndi chifumu inu Mulungu. So ine ndakhala ndi mwana. Ngamanga za mwana wanga ali ndi ndani? Ndi munthu. Okay? Ndi munthu ifana anabadwa kuchoka kwa ine ndi ndani? Ndi munthu. Okay? So pokamba za mwana Mulungu aonatu no mpando ndi chifumu inu Mulungu. Mwachitayina Mulungu akamona Yesu Khristu akuona ndithu chani? Akuona Mulungu basi akaonese chani chini? Aona chonengera oi atakuona chani? Akuona Mulungu. So Mulungu pomona Yesu Khristu akuona chani? Akuona Mulungu. Koma akuti chama verse 9. Mwaichi akuti Mulungu ndiye Mulungu wanu. Mwachitayina ngakhale Yesu Khristu ali ndi Mulungu, iyeyo ndi Mulungu. Koma ali ndi Mulungu pamwamba pake. Mulungu amene ndi ndani? Ndi Atate. Right? Chifukwa yani? Chifukwa Yesu anachita kubadwa kuchokera mwa ndani? Mwa Mulungu. Right? Yeto nene pa Mateyu 27:46 tonedi nzoona kuti no Atate ni Mulungu wa Yesu Khristu kapena tungokamba. Mateyu 27:46 adano ndipo poyandikira ola lachisanu ndi chinayi Yesu anafuwula ndi mawu akulu kunena Eli Eli lama sabakitani. Ndipo kunena kuti Mulungu wanga wandisiyira chini. Zomvesa isonona kuti no anthu amakhulupirana kuti no pamene Yesu Khristu amafuwula kuti Mulungu wanga adamayitana Mulungu Tate ndi amayitananso Mulungu Mwana. Wasana zidane yekha chifukwa amaenda pepani amayitana Mulungu Tate ndi Mulungu Mzimu ndi amayitana awiriwa. Ndipo pa nthawi imeneyi zinayi zonena kuti nosala akathauzirana yekha chifukwa iye ndende basi kulo idaonongeka. Awa ndi maboza ndithu. Aneni maboza asili masera. Kodi Yesu Khristu amakamba zanja akamati Mulungu wanga kamba za ndani? Tiye tionene mene patauka. Yohane 20:17. Mulungu wa Yesu Khristu naye ndani amene amayitana pa ndani. Yesu ananena naye usandikhuze pakuti sindinatha kukwera kwa Atate, koma pita kwa abale anga ukati kwa iwo ndikwera kunka kwa Atate wanga ndi Atate wanu, ndi Mulungu wanga ndi Mulungu wanu.
amen. So Yesu Khristu akamakamba za mulungu wake amakamba za ndani? Za Atate. Izo ndi zimene zochitika ali pa dziko lapansi. So mulungu ndi mulungu wa ndani? Wa Yesu Khristu, chifukwa neno ndi bambo ake ndi Atate wake. So ichi sichinayi chobisa, ngakhale ali kumwamba Yesu Khristu afotokoza chimodzimodzi. Chimodzi 3:12 iye wakulakika ndizamuyesa iye mzati wankachisi wa mulungu wanga, ndipo kutuluka sadzatulukamonso, ndipo ndizalemba pa iye dzina la mulungu wanga ndi dzina la mzinda wa mulungu wanga la Yerusalemu watsopano wotsika mwamba kuchokera kwa mulungu wanga ndi dzina langa latsopano. So ngati panali pamene Yesu Khristu mwina adakafotokozera mwa njira ina, sizikuchitika zimene. Yesu akufotokoza molonjeka ndithu nazo ndithu akulemba dzina la mulungu wake. Kachisi ndi Yerusalemu ndi mzinda wa mulungu wake. So ndithu sizikusintha, ali pa dziko lapansi ndi pali kumwamba. Atate ndithu ndi Atate wa Yesu Khristu, ndipo ndi mulungu wa ndani? Wa Yesu Khristu. Kona ali pa dziko lapansi Yesu Khristu anapembedzanso ndani? Atate wake. So izi nzolandirika, sizotinso ndikhaiso mu mdima iyayo. 1 Korinto 11:3 akuti koma ndifunatu kuti mudziwe kuti mutu wa munthu yense ndiye Khristu, ndi mutu wa mkazi ndiye mwamuna, ndipo mutu wa Khristu ndiye mulungu. Mwachinena mutu wa mkazi ndi Adamu, chifukwa yani anayamba ndi Adamu kenako Hafu anatulusidwa kuchoka mwa chiti ya Adamu. Anayamba ndi mulungu kenako Khristu anabadwa ku nthawi za nthawi zamuyaya, nthawi zosawerengeka. Pachifukwa imenechi Atate ndi mutu wa ndani? Wa Yesu Khristu. Komanso chinthu chosangalatsa mchena kuno Adamu ngakhale analoyamba amene anatuluka anali Hava, anali ndithu munthu, anali munthu. Pamene Atate alipo Yesu kubada akhalanso ndani? Akhalanso ndi mulungu otheratu. So ichi ndi chimene akutifotokozera, monga Adamu anali mutu wa Hava, Khristu so mutu wake ndi ndani? Ndi Atate. Ichi ndi chinthu chokoma kuti chimvesese, chimene chimatithandizira kumvesesa za ubale pakati pa mulungu ndi mwana wake. Nayi ndife kuno ku Symbol of Light, tipange like, subscribe pa YouTube kuti anthu ena asatha kupeza mavidiyo osavuta. Mungu adalitseni. Amen.